Nos manera bo a puntra mi pakiko un open dag. Nos ta haciendo un open dag for di tres aña pasa nos a cuminsa. Hopi interes di mayornan pa sa kiko ta Ibero, kon ta Ibero. Nos a dicidi di haciele. Ya e mayornan ta por haña sa, nan por pasa full e skol, nan por pasa serka tur e maestronan i nan ta haña sa kon Ibero ta operá. Akinan tur kos ta wòrdu duná na ingles. Ya, e ta kompletamente e e lèsnan, manera nan ta wòrdu duná na Merka, bo ta hañ'é akinan. Mesun kos ku e bukinan merikano, tur kos. Tur nos maestronan ta ingles ta papia, tur bo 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 lèsnan ta na ingles. E sistema hulandes nos no ta hasi. Bo ta haña si lès, un lès di hulandes pa dia. Ya, pero e ta kompletamente un high school. High school bo tin un e nivel mas o ménos meskos ku Havo-vwo. Konta mi bo eksperensia na Ibero. Un eksperensia maraviyoso. Se tin tres kuater aña riba e skol aki, mi ta wak e skol develop, skol ta nechi, jefrounan ta bon. Mi eksperensia na e skol aki ta semper mihó eksperensia ku mi a haña na un skol. Keda skol ki lo ta pasá mayoria otro skolnan ku sa tin sa hei storia tur e kone pero semper e skol mi a wak ku tin Jacobs, manera ku ta siña bo kon pa traha ku computer, pa edit videos, pa edit potret. I esaki ta algo ku a gara mi sa off guard pero mi ta orguyoso ku mi a kai na un skol ku ta siña bo tur e kosnan pa por sa mas kos. Hopi leuk den Jacobs ku nos ta traha ku Photoshop, editing videos, eseinan ta hopi leuk, e ta ègt algo diferente. Nos a bin, nos a nos a chèk'e online. Mi tin un yu ku ta interesá pa bin, e ta den un otro skol, pero el a yama atenshon hopi e skol kinan ora el a wak online. Anto esei nos a bin nos a bin awe pa wak kiko e skol ta ofresé, ki otro sistema e tin, anto p'esei nos ta kinan awe. Kon bo sa haña e rondleiding na promé instante ku bo sa yega? Interesante. Mi ta contento e wak con e hende ta asina entusiasma. Bo sa pa duna bo e rondleiding di e skol, mustra con e skol ta funciona, wak loke e skol ta ofrece, anto e ta hopi interesante. Mi ta kere loke semper ta trek an ora bo wak e multimedia room e ta aantrekkelijk, right? Mi ta kere esey ta bay yama atencion di hopi hende. Y en general e curriculum cu bo sa wak tambe ta hopi uitgebreid. Awendia na skolnan na Aruba tin varios ta dunando online, pero nan falta e parti humano, e teaching part, dice. Anto mi ta kere ki nan ta loke tin tur dos.